Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako subo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapak sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo ba ako? Kung do'inggin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanong sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my... Kanugon. Patay na si Pancho. Kanugon nga hindi na niya makita nga buhi ang iya amay. Bisan bangkay na sang iyamay nga makita, may pulos ang pagpangita ni Maria sa iyamay, Marisa. Kabay pa nga sa wala pa malubong ang iya amay. Makita na naton si Maria, Eugene. Marisa, Kag sa tion nga ari na sakon si Maria. Amo na inang tion nga ipadakop ko si Trudy sa kasuguan. Bayaran niya ang tanan nga krimen nga iya nahimo. Labi na sa akon. Kag sa kay Pancho. Marisa, Kagahibalo ako. Nga tubtob ka matayo nang isilot siya sa hukmanan. Madunot siya sa prisuhan. Marisa. Day Marisa, ari nang ginahulat mo, nagabot na siya. Si Cherosita na nung wanching. Oo, Day. Ano? Pasudla siya palihog. Oo, Day. Ari si Cherosita? Oo, Eugene. Kinahanglan ko man siya. Ay, sus, pasensya ka na ha. Nadugayan ako sa pag-abot. Ka-traffic, abi. Okay lang, Cherosita. Pamahaw, anay. Ay, sus. Hindi na. Nakapamahaw na ako. Halin sa gila tiniranan ko dito sa Bakulod. Mga pinalang ko, Ate, sige Kung amoy ng gusto mo. Dali ka sa komedor. Dito kita mga pe. Sige, Marina. Malahalon ang tuyo ko sa imo. Dito naton inaistoryahan sa komedor, Chay. Dali ka. Dali ka. Ay, siya diin ka pala naghalin. Ay, mayo ng pamatsyan mo, Inday. Umaayo na, Lola Saling. Salamat, Kit. Uy, na ano ka? Nagibi ka? Wala, Ano nga wala? Oho, nagapula ang mata mo. Naghibi ka, Ged. Lola. Ay, Maria. Dahil kung ako wala sa imo, mapauli ka lang to sa inyo mo. Lola Saling. Dahil malaan ko nga, hindi kaanad sa amo sini nga pag-inawi. Ako ang naluoy sa imo magtulog. Lola. Man, malima ka na di kaad daw sa Bakulod. Pero hasta subong, wala mo pa makita ang imo ginapangita. Kag malasakit ka na sa pagpangita sa iya, nagakagudman. Hindi, Lola. Nakadesisyon na ako. Hindi ako magpauli sa amon mientras hindi ko makita si Panso sa Lagusa. Ha? Bahala na. Ari na ko di. Hindi ako mapauli nga hindi ko siya makita. Ay, pero Maria, Inday. Sige lang, Ay, Lola. sus, Kaya ko pa, Antusun ko ang sitwasyon ko, Dre. Maria? May kusog pa ako nga pangitaon si Papa ko. Kung hindi na ako kasarang, amo na ka masurinder ako. Pero nagapati ako nga makita ko gid siya. Maria, bawo sa kaisog sa imo nga bata ka. Pero hindi ka gid magsalig sa mga tao nga imo masumalang, ha? Basi ba lang mga piki, haw, kag tuntuhon ka? Gani halong kagid sa ginapalapitan mo.
Basi mga malain sila nga tao nga nagapabuot-buot lang. Kaya hindi ka, Maria. Ho, Lola. Kaintindi ako. Alata, sige na. Nakabakal na ko na sa pansit kag tinapay. Mamahaw kita. May gatas ako ang timpla sa imo. Ay imda na na ho. Bugdaw na na siguro mo. Salamat gid, Lola Saling. Salamat gid sa pagpulig mo sa akon. Ay, daw apo na ang pagkabig ko sa imo, Maria. Kag tungod butanan ka, handa ako nga buligan kakutob sang akon masarangan. Ay tala, mamahaw, tanga duha. Ikaw galing magulang ni Lourdes. Oo. Ay, ikaw gali si Idok nga ginasiling niya sa akon nga kaliviin niya? Oo, lang Rosita. Antes sa akong may nauna ng kalibin si Lourdes. Ay, abaw, ang galatdan nga babae. Puwerte ka butigon? Chay, wala na gid balas ang balita kay Lourdes. Ah, wala na gid. Sa diin na iyan ang tunta nga to. Kalawig na. Mga 14 anyos nang wala ko siya makita. Amo bala, Marina, hindi anay nung Idok. Ha? Ano ang hindi anay? Maisugid ka mo sa akon? Wala. si Maria nang ari dire sa Bacolod. Ha? Ay, tuod ka mo? Ay, abaw. Siguro dalagita na siya, no? Sa diin na si Maria. Gusto ko siya makita. Si Maria nang ginapangita pa na muna sa subong. Ano?
may bisita pa si Marisa, sis. Oo pala. Pwede ka mo makadalikyan dari sa punerarya. Wala pa si madami. Hapon na ito nga makakadto diri. Amo na ining tsansa ninyo. Labi na gid ni Marisa nga makaduaw sa haya ni Sir Pancho. Ate, sige. Hambalan ko lang siya, sis. Ano, hindi delikado? Ay, hindi man. Wala diri ang mga bodyguard niya. Mga pulis lang ang ari diri. Nga nagabantay. Wala man siyang tao diri. Safe siya. Wala siyang makakilala sa iya. Ate, okay. Hambalan ko siya, sis. Tawagan ko ikaw kung anong desisyon ni Marisa. Sige. Okay. Dapat sininga aga, ha? Hindi na ka mo magpalabot pa sa hapon. Okay, sis. Ay, gali ka? Ay, ginapangitan niya si Sir Pancho? Oo, nang kagago mo labi sa akon eh. Sa natabo sa akon sang naaksidente ako, nasugid ko sa iyang matuod. Ngayon di ko siya bata. Naglain gilabot ni Maria sa akon. Pero ginahinulsulan ko ng ginimo ko. Mas maayo nga nakahibalo siya nung idok. Kung may balan niya nga patay ng ihamay, ano ayan ang batyago niya, Marina? Ay, bisan ako ha. Doon di makapatis ang balita sa asyenda nga napatay sa isa ka-aksidente si Sir Pancho. Chay Rosita. Ay, abi mo, pwedeng hilibion ko sa makahibalo ako. Ginungod nga patyon si Sir Pancho. Amoy ng pagpati ko naman. Idok? Si Trudis. Siya ang may kahimuan sinitanan. Manabo ako sa mga nahibalaan nga malaing ni ginhimo ni Trudis, Chay Rosita. Manaing di ba nga babae inang si Trudis? Kriminal ina. Dapat yung bayaran sa kasuguan ng kalainan niya sa mga tawang ginhalita niya kagin pamatay niya. Chay Rosita. Nga kahibalo kasi na. Sinong nanugid sa imo? Ha? Oo, matuod. Sa din ka na kay Balong nga madamo sa ginpapatay si Trudis nang. Ay, kuwan. Sino ang nanugid sa imo? Hanang Rosita. Ano? Wala gid ninyo nakita si Askal? Wala nga ni. Ginatuan namon ang masamin niya nga ginangantuan. Ito wala man to siya magkita. Bisan na ilaga ng ginaisnaran. Nang uno mamangkot kami to. Kung nakita nila si Askal. Ito wala mang uno. Ay, so, pamilya niya, wala mang amalungon sa niin siya. Wala man to siya mga mahuli. Ay, animalya. Sa din manigali siya. Ano yung kasi nagkamalagyo sa malayong nga lugar eh? Man, siya ang namuling mga malagyo na si Sir Pancho mo. Anlok siya nga ikoon sang kila ni Trudis eh. Wow. Daw gusto ka matulog eh. Si Aska lang nagbulig papalagyo kay Sir Pancho. May plano na siguro siya. Sila nga duha ni Sir Pancho. Man, siya ang nagapakaon sinipermi mo. Siguro, nadala siya sa sugilano ni Sir Pancho. Bot mo siningon nga ginupiran yung kwarta ni Sir Pancho? Correct ka dyan. Daw amo ginaya eh. Dalalon na nga daan sa kwarta si Askan. Aningon siya nang muli kay Sir Pancho, bot silingon nga, upnanan sila malagyo eh. At pwede man eh. Kang sang kinalagas nato ang salakyan ni Sir Pancho, may mo nga upnanan sila sa sulod. At pwede gina eh. Ang sa maulong ang salakyan sa pilas, duwa sila nga sa sulod sa salakyan. Pwede pagid. Panglupok ng salakyan, duwa sila nasunog. Correct. Ay, ko na mo nga sa nagang nag-ina nga sunog na lawas na nasunog nga salakyan. Sabi namin isa. Ha? Anay ka. Anay ka. So may buot kasilingon o ngihaw?
Unok, nakatibara ka sa mangkay nga nakita na noon sa murge? Ha? Ay nga aungi. Eh, naman lang mas mataas sa kay Sir Pancho? Ay oo. Kag si Askal iya niwang. Si Sir Pancho, nubo jutay kay Askal. Kag medyo chubby jutay ang lawas. Nan, correct. Ang mangkay nga nakita na taas nga daw ni kanipis. Nasunog mo. Kundi nagnipis na. Nakita ni Madam ang bangkay. Tani, duda siya eh. Nga hindi atong iyamanang nasunog. Boeng! Wala man lang ina ni Madam ang bangkay sa mukhi? Wala siya ng tanaw? Ay, base, kurungin ang konsensya. Ano? Wala nakita ni Madam? Wala yan eh, ano ko to mo? Hindi siya manulo sa mukhi. Ay, unok. Nakalain niya lang man ako, unok mo. Ha? Eh nga, ano inaungihaw? Nga ang bangkay nga ginahaya nubong, hindi si Sir Pancho, kundi si Askal. Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag magkatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jerizal Haina. Ginsulat kit sa direksyon sa inyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my